Alay ng tama hala Kristen marbagas somon na sutumat na dibata. Atong tayong kamu majuruhatan ni dibata. Tarimo turuh di pandongan saribion di hala Kristen. Jadi dong padibata majong may tumiro rupana. Rupana keluaton dibata lahu manompa ibana. Bawa do boru-boru nasida ditompa. Dung tompa dibata jong may ido ibana. Dang tinggal sasada bawai pujung. Ubay madi ibana sada boru-boru pangrupi di ibana. Banyak takutna. Alay siang mula na idope di hata tompai bawa do boru-boru nasida dibayar. Alani ini tadi koloni bawa do aman do inana. Patopon irina tu niolina. Naga bisa dadagin do nasida na duai. Asa ada dua be nasida. Tung sadadagin do. Akun ini di do Tuhan Yesus. Ganun na paulakon na niolina. Iya soalani marmainan. Napalakuposa do. Pangalaku do nang nababuat nasirani. Atau nabi nadumu di dibata dan jadi sirang di jolma. Somonono di dibata tu bawa hamua ke bawah haholongi hamuma parti hutamu nabi somon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama leubirina kumukopsa unang muruk kamu dompak nasida ikon maroha hamu mandungani nasida sangapai kamu nasida somon dongan panean di hangunuan nasora sudah dungi somonoto di dok hata di dibata tuaka borbor dioloya ka perempuan mabawa nabi somon pangulona di Tuhani ai bawa itu ulu di parti utama somon Kristus ulu di huriai ikon motor porman toman mardongan hala pohon dohon halimahon itoti parang ini burburwi ima na arga di jolo di dibata dohon di jolo atau song akka namar parangehon hata di dibata mahamu sumulukon para sinirohaw dohon habasar dohon hasilin niroha mahamu masih payunnya mahamu dohon masih asia saluhuri niroha muru rimas panunggahiyon do pangisioni dauma siak kamu alai bijak salut nai masih haolo mahamu ai ido rahu ni nasutingkan dungi dame nasiat di bata ima nama ngarajai di bagasa rohamuna jala salut na pinahempuna marhide-hide hata nang papahena tong-tong mai marhide-hide kuan di Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohon ulau muna atong nunga dibiki hamu hata di dibata tariyo turuh di pardongan saripioni namalung maahon wain jumulo di ho ale pamuli si amang martipu pangihutan si manulang ololoho maka jojoko di jolo ni dibata na upoto sa nuhut doho di jolo ni akadoman na pumudison na di Panginoon si Selvina Manalo na nilimon gabi dungamu saripe ololoho maka holongi ibana siyan nasaroham doho mangulahon siyan nasagogo huhut marparangehon parangin abadi arap dohon ibana na ololoho mga juan dohon hagaleon tungsura humurang parangena jala nasodupa paulakumu manang tadi kolombu ibana paima disirang amatiak kamu subun molo nam sanaroham mangolo disalunai dogma ol namalung kumaaw diho ale inang Selvina Manalo nanilirik ni amang martipu pangihutan si manulangon bahin dongan nasaripe na ulo doho maka jojoko di jolo ni dibata au poto sa dibut doho di jolo ni dongan napu di son di Panginoon do si amang martipu pangihutan si manulangon gabe sinoduku
Ondoho makaholongi ibana siya na saroham. Dohot marpangalahon na ture, mararupot ibana. Dohot marparangihon parangin na badia. Pabuhan triseko. Jala na sodupa mahilolok ko. Mantaling korong mo ibana. Paimani silang kamatiak kamu sukot. Mono na sadaroham. Manguloy sa lunay. Dogma all. Atong masih nehonan tangan siamong mahamu pabua hot pada bunga. Napuso ni batang wow, nabuwag na tanah Tuhanmu. Mari keluar di bata lama. Anak doso di perbadia maahu mandok. Nabi nadoku di bata dan jadi silang di jolma. Amin. Di pasu-pasu jalan iramo di Tuhan di batama hamu. Di sondakko Tuhan di batama bohina Tuhamu. Jala asima rohana nina hamu. Di dopakko Tuhan di batama bohina Tuhamu. Jala di pasawakko madamena. Tutot di munabe. Amin. Di pasar kuliah do, pasu-pasu bagaso.